Tá an fila Ciara Ní É ar a D&D hol an stór focail a leathnú don phobal LADT+. Conna úsáid an tosa antanga agus an bhfuil sé kind of cearach nó an bhfuil sé an chuirn sé cosgart. Antanga féin? Antanga féin, yeah. Ceapan go sé spéisiúil. Is dóid amsa go dogan sé níos mó sír se dom. Tá sé an simú, mar támuid sa lá taineo an léimmuid an irid sin béirle le gach lá. Céinach bíon daine léibh leabhar ile, léonn siad alt agus tweetna agus gachsáis rud bíon daine fecant ar porn. Is si an béirle tanga na rudí sin ar fad. So anna cuid an tanga a bhhuineans leis an espéras filíochta is a méirle a Harlíonn sé agus bíon cinál script ann. Agus orintanta bíon an script sin lufa. Like bíon sé patriarchal, bíon sé diúltach, bíon sé i gcuine na mán. Ach, in Gaeilge, tá tanga a gcuin atá cinál séir ó sin ar fad. Agus is féidirlinn ar script na féin a scríomh agus a chleachta. In Gaeilge just tá deis a gcuin rudí a crothú as an nua. Ach, cínta is saoil an na folklóireachta. Is siad fér a bhí a scríomh na bhoclóirí agus tuisc nach raibh fáil ar na maná ar an cinál idicus sin, agus tuisc nach raibh na fér sásta leirt leis na maná faoi, tá sé caiilte go deo. Dar nói tá buinteach le éireach atach Gaelach agus is grúpa a líonta é sin ach tá an cuiircail córá ann freisin sin grúpa sosialta agus tá anna cuid fear éireach buinteach le sin so bhín siad sanna cuma na dermí. Orintanta bhín se an gramar mar bhí siad a caintfuí top agus bottom. So bhí le borador agus bonador. Okay, sin ceanna chum siad ach sin bhí siad a géirí ceanna ggur verse agus dúirt siad orador. So like is féidir bheith spríúil leis freisin. Díomh agus bhar géad fáilte isteach ché an gabaré neamhleis céalach atach Gaelach. So aberlum píosa faoin Dán. What is got an chuí go mín daoine gcóinará like, oh, Irish is a dead language. Agus an rud a hála domsa ná den chéadúir like bhí mé an grála duine a raibh Gaeilge acu agus bhí mar I gcónaí a caint as Gaeilge maithigin tú leat me. Agus like bhí mis míanamh greibh sé crackálta domsa greibh daoine rá greibh an tanga seo maribh nuair a bhí na heispéirsaí do chreidta seo a gom sa tanga. So scríb méid Dán agus tá sé simú mar dúsáid mé an focail brilín sa legan Gaeilge agus like just tá brilín go háling le rá. Like tá sé cógáir an focail brilliant I méarla. Seo hí, cuire, is mé roit mo glúnta in óstán galánta lór chaharach. Seo hí, an tanga bharmh seo, dúirta as de bhéal is tú I mo bhéalsa. Seo hí, an tanga a lí, an tanga seo a chuim líon mo bhrilín. Seo hí, seo hí, seo hí a ríis, an tiisiil garamach, garamert, garamert, garamert. An bhfuil éon termí agat I ggur an folklór brille atá a chur le chéile agan. Is málam sa Gaeilge like gur grúig é seo agus like is clúmh é na rudí eile. So ní grúig tá ann agus just denan sé idir jaú an ias idir an rud atá le feicáil go fáib lí agus rud atá híos faoi. Agus ceapan go bhúmíon clúmh like jazz. Yeah. Tá sé príomhádach like so is málam sin. Tar éis bheith leirt le Ciara, tá dearca omláin eile agam inis ar an Gaeilge. Is cosúil gur féidir lenar deanga agus ar star ar gcuid féinúlachtaí ar fad a chur chun cín agus inniu.